มันนั่งกันเขาแล้วเนาะฮะตั้งเลยไข่มันก็เลยข้าซาลาตั้งเลยไข่ใช่ไหมजों साइमानो जत्तनो swkal hinui kaisa khuk hamya manai tongo hinui phiaba je swkal obo bwswk jorotui kubui ba bwswk jorotui je soi abo जों tini norok o video paya sajorotui norok khanai naidi na kubui de tong na tatal obo haino tini ang norok ni bwskango kaisa bishas thana yakeba kha peng naijak nong thani kaisa video tujak norok naidi khanai naidi je chini tiprasa dophani bisingo bobo hai je tongmung bobo hai je tongmung chamung no chajakya kese kereng abo haino जों tini kaisa bukhuk jungni nukhungni kothama जों khonalaini bo belai no birma nangjak prai 6-7 mas doriya hingke norok nainai ba khanai naidi hingke tei norok no koinai norok o video bobo hai bujikha ba bobo hai saimangkha norok kisa comment khai singdi sadi kubui de norok obo hai tongo hinui norok ni khawa chiton na handa mukhang Lucy sini apa? Dele ko habai nang si mai sai chang le. Tang apa sangati khaban kalai khala. Bung sade. Nim bung sam sade. Ha? Supumala. Nim tang asupana ati khala kalai khala. Ta khai teo si tui có trót trúc hàng tăng bona sẽ khai mắc lấy bó kê lên khá la bó kê lên tam nó kê lên ta đi đi nung bùi nó sát đi phụ tam mát tông bùi nó sát đi phụ nung tam mát tông ya ka sini dah ya ka sini Adam jatah Shaitan tari dia Bakrak sudah kali lah Mai sao mà con sao nó có gì à? no sao lấy tổng ta bỏ